Ibá manúic, burá manúic, yá eçé aró galór siri siri hoódde, haçiyóre sittósan gorí félaiye hoódde. Zane to fúraito no féle. Tuáñrar dhíkka maincóre zane fúrai félaito sóab óito. Aró 10 báiye cánti faito. Honó sinta sára gúm zai faitto. Koborot ek théng, duniyai uore ek théng óiye dé obosta hoódde, beçi ain loi loiyóre TikTok maros, nasos, nasi nasiyóre TikTok maros, córom, háiya, forda kiccú nai tuáñrattú. Toi tuáñrare no mari, tuáñrare no haçi keén goittó? Córiyot mozin sailé tuáñrare hotól diya foribó, hotól diya foribó. Tuáñra córiyot no mano de manúic. Tuáñra Allar hókum no mano de manúic. Huzuror torika mozin no solo de manúic. Tuáñra ARSA support gorí keén goittá? ARSA ye hoiyé niki? Córiyotor muhálef ham goró, Allar hókum no maniyó, nobir torika mozin no soliyó. Endilla ARSA ye hoiyé niki tuáñrare? No honé ni, tuáñra support gorór bála hotá. Toi Amir sáfor hondilla goríyore Amir sáfe kaida kanun torika ókkol cíkai diyé. E mutabek solo, honíkar uore musibot incállah no aibó. Allaye sómolibó, bekkúnore Allaye hefazot goríbo. Tuáñra decór kanun no manibá, uldha sida ham goríba, maiyafuain loi loi TikTok maribá, maiyafuain loi, maiyafuaindóre hoóñr mari mari TikTok maribá, nasi nasi TikTok maribá, nicá hái asfan goríyore TikTok maribí, endilla goros. Ite nicá há, burá manúic ibá nicá há. Nicá ticá hái de baade TikTok mare, video gore. Endilla gore. Toi arekka bolorot dekkílam, yat ekka leça mikká dehó mora. Toi hailla binna mori zaile goi, duniyai uore haça hái din ma mori zaite buli to tolla azab ekka hom óito falla, añár antas endilla. Kobor azab ottú óile ekka basi tasi fatti falla. Toi yat haça hái diba mazé no moros, tui to aró burai goribi óde, tor hoiyator mazé. Yá óile ekka gom ói zagói. Yá óile ekka gom ói zagói. Kiyólla e decór nam, maincór nam dóri dóri aró bonnai goródde. Tui ze kosúri goijjós, yát toré aró eddur cásti íba no de, eddur sáza íba no de. Buijjó né? Toi tuáñra ki hoiyúm? Super actor ore hoite hoite tuáñra dhoóñr dhoóñr super actor ókkol uçí giyé goi. Eri. Super actor ze yá video tidiyo no lamar, Malaysia hálot dehér de, basi no faribó de hoi fare de, yá TikTok tiktok haçi félaiye ite agor gua. Ite agor TikTok oddo haçi félaiye. Buijjó né? Tuáñra gom ói no faror. Kub tub hái baade lobó tobó do ere video gorí ere social media mazé video saror. Toi tuáñrar uore, tuáñralla Allah beci naras, beci naras. Toba ebbar no, háñtbar gora foribó tuáñrattú. Thík asé né? Eén thaimor mazé kuruta gat di, fañs wokto nomaz dua foriyóre, jubba gat diyóre, cúndor gorí dari duri cúndor gorí rakí, dari cúndor gorí rakí, cúndor gorí Allar ebadot goríbar thaimor mazé TikTok maror buli hoilé, tuáñrar dhíkka gunágar ar asé né duniya iánot? Tuáñrar dhíkka gunágar ar asé né? Kiyólla endilla goros? Bazi ól. Allaye bekkúnore no buzedde báiyaindóre buzibálla toufik douk. Oinno decór manúic loi añára loi tulona mari no faribá. Oinno decór manúic bura gura bekkúne ítarattú zendilla mone hoó endilla enjoy gorí faribá. Añára no faijjúm. Tará faribó de kiyólla, taráttu zobin thík asé. Taráttu decór azazi, decór hók asé. Añáráttu ki asé? Añáráttu ki asé? Añáráttu théngor tolla meçi gán nai. Añára ze meçi tíaiyí meçi ín odde ar zonor. Toi ar e decór mazé añára góilli gái, añára góilli de sur gorí gorí. E decór manúic ar decór sur gorí gólon kanunor hélaf. Toi añáráre honó e decór maincé honó dhaikké de no, e decór hókumote honó dhaikké de no. Toi yían odde córiyotor muhálef. Toi sur gorí aiccí, aiyóre eçé ze zeddúrot fari eddúrot tókiyo, toi yían añárar e decór maincé añáráre beci ador muhábbot goijjé, añáráre support goijjé, añáráre modot ógara goijjé, bantuan goijjé. Toi tará ínor cúkuriya adai no gorí añára. Toi añára ki gorí? Ze zeikká fai ikká bura bura hórkot ókkol gorí. Toi étolla toó bekkúne ehón duk far, keñsa fuana bekkúne duk far. Ar gurúp bát ókkolor mazé abas uddú dite mon no hoó fana giyé goi. Yián toó tin sair din foijjonto kessú añárar maa boinaindór fothure dekíyore hodúna. E Teres Mog bagir mazé góille de fothú iín dekíloti gurúfor mazé abas di mehénnot gorí honó faida nái. Honókiye kessú gorí no fare, honókiye maa boinaindór ijjotoré basai no fare de dekír ehón. Te ar social media mazé abas uddú dite mon no hoór Allah gorí hoiddé. Te ar honókiye Arkanor zobinolla, raitolla buliyóre, saiccá dilor sáte, baár decóttu, ehónor thaimot eriya. Baár decóttu ehón ham gorédde honó uggúa murubbi nái. Górer hontará gorédde, ó de thaim azi rote duk gorí feçe hádde, ítara zettáram fare ettár modot gorá gorér. Toi lak lak thiañ, kuthi kuthi thiañ cúna cándile ere boi táikke de, AC rumot gúm zadde, usul usul kuthá háthir mazé gúm zadde, bizinis asé de, endilla Petronas asé, dhoilla bodhoilla bizinis ókkol asé, sikuwar ókkol asé, tará Arkanor zobinor ikkáttú diyan tuli félaiye, tará Arkanor zobinor ikká taráttu diyan nái. Kiyá tará oinno oinno decór mazé setel ói giyé goi. Étolla buliyóre, taráttu dec no lager. Dec lager de ó añára gorib gonda ókkolottu. Te añára gorib gonda ziín asé híin ze zeddúr giyé eddúr morer, eddúr zulúm háir, eddúrot fiça háir. Te añárálla matiya, matiya nái, matileyó híin no fúni. Ze decór mazé añára zulumor cíkar ói, ze decór mazé añára zulum hái, e decór hókumot fablik bekkún añáráre zulum goré, oinno decór maincé zodi hoilé yó hín honó ítara no fúne. Fúnile yó hínor honó dam no de. Kiyá zar decór mazé te raza, étolla. Añára dec sári zeto baár decót aigí giyé, añára bosór thiya guzori faijjum de, añárar ki honíkiye no fúnibo. Honíkiye no fúnibo. Fúnonne só aijja 12-14 bosór foijjonto engori guzoredde, 15-16 bosór foijjonto, guñça 10-15 bosór foijjonto ói giyé social mediar mazé. Te añárar hotár honó dam asé né? Añárar hotá honíkiye fúner né? Honíkiye maner né? Añára bout dhoilla dhoilla demand ókkol tulí dóri duniyair hañsé. Iínoré fúner né? Iínoré maner né? Iínoré fúniyóre maniyóre añárar hók lodedde, añárar hókolla ham goredde endilla asé né? Nái. Te aijjó thaim asé. Añárar hók añáráttu mari, fori, mori, endilla gorí luwa foribó. Te faille bekkún ettefak ettehad ó, aijjó dó, óiyoré decólla ham goró. Añárar hók incállah wafes faiyum, faiyum. Ekdin ne ekdin faiyum. Ze zentú faro entú Arkan Rohingya Salvation Army re support goró, modot goró, dua goró. Toi fuzzíyan di faro de ítara fuzzíyan do. Andoli ítarare e tres Mog bagir mazé golai de 6 mac, 8 mac, bosór endilla óra. Te etekkal foijjonto kiyólla fotó no sáre. Yián to sátta ibár bútore kiyólla sáillo. Te onora kissú buzí tuzí faron né, murubbi hozorot ól? Iín kulle kul Rohingya zati ókkolore córom dedde ar gairot dedde. Te zodi añára no buzíren hoilé, añárar bútore kiccú nái, añárar bútore kiccú hoité kiccú nái. Decólla no kúnor than asé, decólla no ador muhábbot asé, zobinor maa boinondolla, nizor zati ókkolla no ador asé, no muhábbot asé, no añárar bútore kún asé, kiccú nái. Zodi iín saiyóre fotó, iín saiyóre zodi gairot gorí, Mogor maa boinain ókkolore zodi eçé zodi añárar fúañti zodi join gorí faro de óile, toi baade bodola óibo de óibo. Noóile eçé bútore bodola óni nái iín. Mogor maiyafuain ó añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti aníyore ARSA mazé join gorí duniyaire dehá foribó. Toi baade iínor bodola óibo de, noóile noóibo. Toi yián goró, ehónor thaimor mazé Musolman zodi fañs zon marile, Rohingya Musolman fañs zon cóhid goille Arkanot, Mogottu 15 zon gorá foribó. Mogottu 15 zon jahannamot foóñsa foribó. Toi baade óibo de. Toi zetekkal niki e tres Mog bagire hótom gorí no faro, etekkal kulle kul Rohingya zatir bodola loiya noóibo, noóibo. E Mog bagi e tres group iín, Mogor hoicca hoicca fuain ziín asé iín, iínore kulle kul céc gorí fela foribó, duniya yiánottu jahannamot foóñsai diya foribó. Toi baade añára zulumor bodola óile óibo. Toóddu noóibo fán lage mottú, toóddu noóibo. Añáráre to bicí lamba thaim fán, Allahe bicí lamba thaim fán añáráre zulum gorí gorí aiyér de. Rohingya zati ókkol zedukkún házar házar lak lak cóhid óiye, iínor añddir thalin de honó ekkán dola goille Arkan fura zaiboi, Arkan fura zaiboi. Cúdu Rohingya Musolman ókkolor añddi loiyóre Arkan fura zaiboi, sairó dhákottu gíra diyóre aró basibó. Arkan hodin yián. Cúdu Rohingyar añddi ókkol loiyóre. Arkanore zodi sairó dhákottu gíra dóddo óile dó aró basibó. Rohingyar añddir thal loi Arkanore tottú duiyán dec gíra di faribá. Fura Borma addú gíra di faribá Rohingyar añddir thal loiyóre. Ó bazi ól, hoçé así añára? Aijjó de imanor ekká taza goró. Aijjó de imanor ekká taza goró. Meherbani gorí gorí. Honnán hoilé onora fúinno de ítara, fúinno de óit fare, video de zetará saiyó ítara fúinno. Toi last ottu zaiyóre 80% foijjonto Mog bagire support gorá foribó, Mog bagire sáñt dónna zoruri foinné Rohingya zati ókkolottu. En holo. Toi yián bilkul gollot. Iín bicí gollot hotá. Ibá óite fare Mog bagittú kessú guc tuc háiyore hotá iín hoódde endilla óile óit fare. Toi ehón to ziín niki elómdar ókkol asé, tarare mafi no fare, thiañ loiyóre besa kina ó manúic bekkún. Bútore bútore Mog bagir loi sáñt táke. Toi yá ibáye etekkal foijjonto Bormar hókumote cót cót bosór añáre zulum ottasar ókkol gorí aiyér de, iíno hoiyé ibáye. Toi decór razuan ó ibáttu zana asé. Mog bagi ókkole, Mog ókkole añárar hoóñr toloti haçer, marer, añárar hók hári loi féler, iíno bekkún zana asé manúic ibáttu. Toi last ottu zaiyóre ibáye mocora dedde, Rohingya zati ókkol 80% foijjonto Mog bagir loiyóre sáñt dónnan zoruri. En horo. Toi uán kiyólla no hoilá, last ottu hotá uán muda nari di faitto ibáye. Añárattú eggúa powerful ola, endilla eggúa duniyai sine de. Endilla eggúa jomat asé, ARSA Al Yakinor jomat ibáre kulle kul Rohingya zati ókkol, zedukkúne decór hók tuadde manúic ókkol, insán zati ókkol asé, iín bekkúne ARSA Al Yakin jomat ibáre support goró, ibáre modot goró, ibár mazé sáñt do, noóile Mog bagittú dago foribó Arkan eri di. Hotá yián mocora yián kiyólla no dile manúic ibáye? Manúic ibáye mocora yián kiyólla no dilo? Toi añára teacher arekkán hotá hoiyé, toi clip ekkán fúinnom. Toi añára to areggúa alada gorí group banibar hotá hoiló. Toi yián no, ekká no zali yián bála óibo. Alada group zodi añára aró 50 bandi faijjum. 50 zodi Rohingya zati ókkole group bandi dóileyo, Rohingya zati kamiyabir torfe no foóñsibo. Zete to mikká zaiboi de. Zete to mora de haça sira tákibo de, háibo de. Mora háiyum de. Toi ziti no faijjum, kamiyab ói no faijjum. Toi group beci óile hono gom de no, group hom óiyore zodi mojjut óile ibá gom. Saiyó ekkán hotár mesal, uggúa sóole zodi sairgúa, duwá, tinnúa, sairgúa sób yá diín, leça leça gura gura ó. Uggúa só zibáye ze sóle biyaibó, sóle só íba boli óibo saiyó. Toi endilla kurátti uggúa, kuñri kurá só zodi bekkún mori furi zai baade 50 biyaile uggúa basi táke de íba dhoóñr, íba boli yó. Yá yó bekkún haçi siri zodi zomat, Rohingya zator bútore zedukkún zeto dhoilla zomat asé, bekkún haçi siri zodi uggúare zodi jane male support gorí de óile bekkúne. Bekkúne zattú ziyán asé yián loi zodi jane dile support gorí de óile, modot gorí de óile. Toi ARSA All Yakin zomat ibáre zodi añára bekkúne sáñt di de óile añára kamiyab óiyum. Añára zomat ibá, ARSA All Yakin zomat ibá aró super power ola boni faribó. Powerful boni faribó. Mog bagittú Arkan area re dháka foribó, Arkan Musolmanor gosá diya foribó, foribó. Musolman hókumot boi faribó Arkanor mazé. Toi ar zodi endilla no gorí de óile, yá zendilla morir, zendilla añárar maa boinainore rape gorer Mog bagi ókkole, ó zendilla rape gora tákibo, endilla añára mora tákiyum, fiça hát tákiyum. Toi añárattú dec bidece zura táka foribó, zetará forbas hári ítarattú, toi decor nam geran táki no faribó, dóri no faijjum ba decottú. Decor bútore asé de ítara, Mogor lati, military lati hái háiyore tará yar mazé mori zaibó goi bekkún. Toi añárar halot endilla, añárar hók no faiyum. Toi zetékkal niki añára bekkún, fur kullo kul Rohingya zati ókkol ettefak ettehad óiyore, zetará jane dile support gore, modot gore, tarattú modot gora foribó, bekkúnottú mili zuli. Toi zetará niki sáñt di fare, jane dile kurbani di fare, tarattú kurbani diya foribó, ARSA zomat loiyore miliyore. Toi edukkún group hín táki no faribó, RSO, ar ARA, ARU, Islami Mas, iín honó group hín táki no faribó, iín bekkún bángi uggúa group boni zaga foribó, uggúa zomat boni zaga foribó. Uggúa zomat zodi ódde óile Rohingya zati ókkole hók faibar asé, zodi uggúa zomat zodi boni no fare de óile Rohingya zati ókkol e báca tákibo de doriyar mazé, báca tákibo de doriyar mazé, hók hódiba no faiyum, kul kinar hódiba añára suke no dekíyum. Rohingya zatir torfóttu Arkanor zobinor hédmot gorir hoi hoiyore zeto dhoilla freedom ókkol asé, eto dhoilla bekkúne zane de, Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkole elan gorí diye de, yar 1 bosór 1.5 bosór agoroti fottí farattú 100 200 maiyafuain diya foribó Mog bagir mazé. Hoicca fuain diya foribó. Yián dec, añára tuáñra bekkúnor dec, dec yián añárattú kobza gora foribó, yián Arkan alada gorí bana foribó. Añárar bútore gola foribó. Zodi tuáñra no golodde óile kúciye kúciye tuáñrare añára zur goríyore golaiyum, endilla hoiyé. Toi endilla zur gorí golaiyum buli hoi, iín hoibar fúañti fúañti beci maa boinain ókkol dóri dóri loi giyé goi. Toi dóri loi zar mazé zetará hodún maiyafuain dóre tiañ foicá diyóre, bec bec tiañ foicá di súrai ainné de, endilla hóbor accíl añárattú. Hóbor fúinnilam. Iín hóbor midiyat uiththíl. Fottí midiyat uiththé, Rohingya midiya bekkúnot uiththé, ó de Bormís midiyat uiththé. Bangladecor midiyat uiththé. Buijjó né? Toi iín Rohingya zatir zedún freedom fighter ókkol asé, iín bekkúne fúinné né? Toi e thaimor mazé loti tará añárar maa boinain dóre basai, iín zodi loibálla zodi dur zodi koubot tákito, toi ítara zendilla ekkán rasta dekíto, tóile tarare loiyore, tarare uggúa usiladar boni faitto Allah basaiya. Tará usiladar boniyore, tarare honó ekkán sámoli faitto. Buzí faijjó né? Toi yá freedom fighter ókkole yó tarare honó ekkán usiladar boni no fare de kiyólla hoi fare né, nombor 1 ot. Ére ziín niki Musolman asé Arkanor zobinor mazé, iíne no ARSA support gore, no ARA support gore, no ARSO support gore, honó kessú support no gore. Gore, ek farattú ekzon, duizon, dui sair fañszon endilla endilla. Í zetará gore, ítarar yó, ítarar gucthí thiya dói, loi zaiyóre mari félaiye, bari félaiye, ziyólot golaiyé, endilla, decóttu bagi ói zagói de, endilla yá. Decór bútore táki no fare, endilla. Toi ar bad baki ziín niki Rohingya zati ókkol ére asé, tará Rohingyar freedom fighter ókkolore honókiyóre support no gore. Zodi support goittó buli, tará zodi zaga dito buli óre, Rohingya zatir freedom fightership ókkolore zodi zaga dito, aijja maa boinain iín duk no faitó. Ítarattú ei mazé gola no foittó. Toi añárar hók añára yó zoldittú zoldi, añárar hók añára wafes loutai loi faittám. Endilla ekkán rasta accíl. Buzí faijjó né de? Toi ei yíanolla buli óre, ítarattú, ítarare ei zur gorí gorí óre maa boinain dóre rape gorí faijjé, mari faijjé, haçi faijjé, loi zaiyóre tarár fucák findaiyóre átiyar dórai faijjé, endilla gorai faijjé de. Kiyá e super power ola boni giyói Arkanolla buli óre. Arkan state yíanolla buli óre, tará uggúa powerful boni giyói. Toi Rohingyar freedom fighter ziín asé, tará boni no fare, boni no fare de kiyólla, Arkanor Musolman ziín niki asé, tará sáñt no fa, tará support no fa. Ar baár decót zetará asé, Rohingya Musolman ókkol, tin borat gorí óre, baár decót asé de ek borate support gore, ar dui borate support no fa. Endilla baár decót asé de zedún Rohingya zati ókkol baár decót, dec bidecót asé eriya, entú tin borat gorí ek borate support faiyé, ar dui borate support no fa. Yíanolla buli óre powerful boni no fare. Noóite kile añárattú ki endilla hátiyar dóri, hátiyar dóriya nái de né, añárattú ki training ola nái de né, añárattú ki maroya de moroya nái de né, asé. Olekin Rohingya zati ókkolor support hódiba beci, beci zoruri, beci important. Thaimor uore support gorá foribó, support gorí dahá foribó, modot gorí dahá foribó, jane male kurban diyóre dahá foribó, endilla dahá óiya, endilla goríya añárar bútore nái. Kintu bekkún buzóiya, bekkún hoóiya, maniya honíkkiye nái. Endilla óiye de mamala. Toi ehón 25,000 ottú kessú hoimmé, yían hoi faribá. Kiyólla hoimmé de, kessú mukabalar mazé cóhid óiye. Ar kessú ARSO ókkole cóhid goijjé mari mariyóre Bangladecót aiccé de eri. Ar kessú dóri dóriyóre Bangladecór hókumot ókkole, Bangladecór department-e dóri dóriyóre ziyólot golai raikké de házar der házar foijjonto asé. Buijjó né? Toi ar kessú ARSA jomator bútottu kessú báiyain, zetará niki mehénnot, kanun, córiyotor nezam hoó de íba beci kothin. Córiyot mozin solon beci kothin. Hodún manúic córiyot mozin soli fare, ar hodún manúic córiyot mozin soli no fare. Córiyotor nezam íbare bordac gorí no fare, kanun íbare. Ín bordac gorí no fari, ar kessú manúic surguri surguri de aiccé. Te ar kessú maincóre ARSAr morkosottú murubbi ókkole kúciye kúciye baikat goijjé, nela di félaiyé. Lati mari mari nela diyé. Kiyá tará hóraf ham gorér de, ARSAr nam besi besi dhahañti gorér, sur gorér, maa boinaindóre zulum gorér, maincóre haçer marer, endilla deikké de, manúic híinoré kessú nela di félaiyé ARSAye. Ar kessú manúic ekkuar saf saf munafek boniyóre ARSAr jomatottú neeli giyói. Sur gorí kikká daiccí. Hondilla neeli de, tará ARSAr hál hátiyar ókkol, sóro saman ókkol besa kina goríyóre, tará thiañr bunda átot loi kemot goilla gái. ARSA loiyóre goi giyói. Endilla kessú óiye. Endillar mazé ebbe no zagói, hótom ói no zagói, hoilé 2-4-5 házar óiye. Buijjó né? Te endillar mazé kessú hoimmé yián hoi faribá, kintu hono hoódde 200-400, 500 manúic ín morot sura háito de no Arkanor zobinot. Buijjó né? 500 manúic ín Arkanor zobinot morot sura háibolla de no. Ki 500? Ehón ARSAr báiyain nái de no, asé zaga zaga, fottí zaga zaga ARSAr báiyain asé. Óle ki tará ziín niki decór bútore hodún Rohingya bái boinain ókkol asé, tará sáñt no fa, tará sóbur no fa, tarár modot no fa de hétolla bóliyóre hár zaga zaga mukabela gorí zai no faré dé. Buijjó né? Te edin ekkán amar Buddu fiyóre kessú uggúa bái mori giyói, zan háraiyé, ar kessú 18 zon manúic Bangladecór hókumotor átor mazé fori giyói, endilla ekkán hóbor fúinno diya, yián to yad 2-3 sópta age ya. Toi e báiyain beci hoité beci mehénnot gorí, duk goríyóre Bangladecór hañsa súiye diya. Toi ítarattú en thaim giyói de, 7tar mazé ek hottó bát hái no fare de, endilla thaim odde giyói goi. 7tar mazé. Kiyá? Decór bútore ziín musolman asé, ín zodi gom óito, taráttu uwaiccá diricca táka foitto né, taráttu wafes Bangladecór ikká honó nela foitto né, no foitto. Ítara saccái mujahed báiyain, ín 2-3 bosór, 3-4 bosór dóri mura mura Arkanor zobinor mazé din haçaiyé de, din rait haçaiyé de. Endilla báiyain, endilla mehénnot goijjé de, endilla báiyain ókkol ín. Eçe ezzone hoiyé de, sul lamba gorí añí ek sópta odde giyé de, yián misá hotá hoiyé de. Mani lamba thaim fán giyé hoilé ítarar uore zoribana aibó de, zoribana bec aibó bóliyóre thaijjé, ziyól beci maribó thaijjé, zodi ek sópta hoilé tará eri dibó bóli thaijjé, etolla noiya giyé bóli hoiyé de. Manúicor siyára dekíle añára buzí fari né, siní né, bekkúne ya, buijjó né de? Toi asé, ehóno asé, ehóno asé. Ehóno Mog bagi ki gorér, no gorér, honnár mazé Rohingya zati ókkole zulum gorér, hon farattú hoó manúic dóri loi zar, no loi zar, ín bekkún dekér. Dekí baade yó ARSA Ali Hakim Jomat ibá kessú gorí no fare de, ek nombor hotá óilo de, decór bútoror musolman ziín asé, Rohingya musolman, tará sáñt no fonor duara, tará sóbur no fonor duara, tará kessú gorí no fare de. Endilla óiye de mamala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.